die Illustratorin und Texterin von Akim Kur, Akim Rent. Und jetzt sind wir gleich im Thema. Die Übersetzerin ist auch da, weil die braucht es jetzt sozusagen zusätzlich noch, weil das ist alles mehrsprachig, die Veranstaltung hier. Ihr Name noch ist auch wichtig. Hilke Wesner. Hilke Wesner, übersetzt vom Französischen ins Deutsche und vom Deutschen ins Französische, weil nicht alles wird so gut klappen, wie man sich es vielleicht erhofft, aber damit erleben wir gleich die Mehrsprachigkeit in der Praxis. Mon français, il y a longtemps que... Tu peux parler en français. Oui, je peux essayer, mais... Avec l'italien, c'est mieux, mais avec... Oui, ja, oui, ganz schweizerisch, genau. Wir haben einen sehr abwechslungsreichen Nachmittag vor uns. Es werden 3 Bücher vorgestellt mit 2 Autorinnen und einer Übersetzerin. Diese 3 Bücher werden sehr verschieden sein in ihrer Art. Es wird ein Bilderbuch, jetzt gleich, mit Claude Dubois, für Kinder ab 6 Jahren dabei sein. Es wird von Fabio Gedda, ein italienischer Autor, ein Jugendroman dabei sein. Da ist die Übersetzerin hier, die Frau Christiane Burkhardt. Und dann werden wir noch eine, wie soll man sagen, Road Novel wurde sie bezeichnet, das Mondmädchen dabei haben von Mermush Zaris. Eine Road Story, die in der Ich-Form geschrieben ist, genauso wie Fabio Gedda. Das sind Romane, die in der Ich-Form geschrieben sind, wobei Gedda sehr den Duktus unterbricht, indem er gelegentlich Dialoge einfügt. Er hat das Buch eigentlich nicht alleine geschrieben, sondern gemeinsam mit dem Flüchtlingskind. Und die Road Story ist auch in der Ich-Form. Hingegen der erste Text ist eigentlich sehr distanziert geschrieben, in einer auktorialen Form. Und das sind doch trennende Elemente. Gemeinsame Elemente sind die Themen Flucht, Vertreibung, Suche nach einer neuen Bleibe, Verzweiflung, der Wille zu überleben, Einsamkeit, all die Begleiterscheinungen, denen wir auch jetzt tagtäglich in den Nachrichten in immer stärkerem Maße begegnen. Aus der Flut der Veröffentlichungen, die zurzeit auf uns einprasseln, habe ich ein ganz kurzes Zitat ausgewählt aus der aktuellen Ausgabe von Julit. Das ist die Zeitschrift des Arbeitskreises für Jugendliteratur. Und da ist mir der Professor Hubertus Adam aufgefallen. Er habilitierte zum Thema psychische Störungen bei Migranten und Flüchtlingskindern. Und er ist leitender Chefarzt des Gropius Krankenhauses bei Berlin und dort Leiter der Psychiatrie. Und er schreibt, im Umgang mit Kindern zum Thema Krieg, Verfolgung, Flucht und Exil sollten Eltern darauf achten, dass sie nicht sich selbst und ihre möglichen Rechtfertigungen in den Vordergrund stellen, sondern schauen, was und wie Kinder aufnehmen an Informationen. Manchmal fragen Kinder, warum man den Bootsflüchtlingen nicht helfe. Reagieren andere, also wir Eltern, Erzieher, betroffen, ängstlich und zurückgezogen, ist es schon hilfreich, wenn diese Kinder in ihrer verunsicherten Situation wahrgenommen werden und mögliche resultierende Gefühle von den Eltern angesprochen werden können. Also diese Gefühle, diese Irritationen bei den Kindern wahrnehmen, das ist die Empfehlung.
Und dabei helfen Kinder- und Jugendbücher, glaube ich, in ganz herausragender Weise. Und 3 davon sind heute Nachmittag hier im Gespräch. Und jetzt freue ich mich ganz besonders, dass Claude Dubois hier ist, mit ihrem Erfolgsbuch, muss man fast sagen, Akin rennt, Akin Kur. Das Buch hat den Deutschen Jugendliteraturpreis gewonnen. Das Buch hat davor andere Auszeichnungen bekommen. Zu Claude Dubois vielleicht vorab noch ein paar Worte, aber Sie haben es schon im Programmheft. Sie unterrichtet Illustration. Sie hat rund 80 Kinderbücher illustriert, zum Teil selbst getextet, zum Teil andere Autoren illustriert. Und Akin Kur, das haben wir im Vorgespräch auch erörtert, nimmt sicher eine ganz besondere Bedeutung in ihrem Schaffen ein. Claude, qu'est-ce que c'était, je sais, qu'est-ce que c'était l'idée au commencement, quand tu as décidé d'écrire ce livre, de trouver une mode d'illustrer cette histoire? Welche Idee stand am Beginn, als du entschieden hast, dieses Buch zu schreiben, zu illustrieren? J'ai beaucoup de mal au fait à répondre à cette question parce que il y a plusieurs choses qui se sont passées, qui ont fait que j'ai enfin pu écrire ce livre. Es ist schwer für mich, diese Frage zu beantworten, denn es sind viele Dinge passiert, die mich dazu gebracht haben, dieses Buch zu schreiben. Il y a une chose qui est tout à fait personnelle, qui est l'histoire, une histoire familiale. Ein persönlicher Grund, das ist eine Geschichte, die mit der Familie zu tun hat. Et une deuxième chose qui est bien entendu ce que nous voyons tous, qui est l'actualité avec les guerres et la souffrance à laquelle on peut assister en regardant les médias. Und der zweite Grund ist natürlich das, was wir heute aktuell auch jeden Tag sehen und in den Medien verfolgen können. Das ist das Leid, das hier tagtäglich zu uns kommt in diesem Thema. Peut-être l'histoire, le background personnel. Tu peux nous raconter un petit peu qu'est-ce qui s'est passé dans ta famille avant que tu aies commencé à écrire ce livre? Zum persönlichen Hintergrund dieser Geschichte. Oui, oui, elle fait très bien. Moi, j'ai ressenti toute mon enfance l'histoire de ma mère. L'histoire de ma mère qui a été, pendant la guerre, qui avait 5 ans à cette époque, qui était une petite fille qui vivait sa vie normale, voilà, dans sa famille, sauf que c'était la guerre, mais bon, elle était avec ses parents et ses frères et sœurs. Et un jour, des soldats sont arrivés et ont pris ses parents. Et donc, ma mère est restée seule avec ses frères et sœurs et les soldats à la maison. Et elle n'a jamais pu de sa vie entière se remettre de cette émotion où elle est restée finalement totalement abandonnée avec ses frères et sœurs, arrachée à ses parents. Es ist so, dass ich aufgewachsen bin als Kind mit der Geschichte meiner Mutter, die im Krieg Folgendes erlebt hat. Mit 5 Jahren 5 Jahre war sie zu diesem Zeitpunkt. Bis dahin lebte sie ganz normal mit ihren Eltern und Geschwistern zu Hause, als dann im Zuge des Krieges ihre Eltern deportiert wurden und sie Soldaten ins Haus kamen und ihre Eltern verschwanden, sie aber ganz allein mit ihren Geschwistern und den Soldaten im Haus zurückblieb. Und sie hat es nie ganz geschafft, dieses Trauma zu verarbeiten in ihrem Leben, dass sie diesem Leben mit den Soldaten so ausgeliefert war und ihre Eltern nicht mehr hatte.
ça veut dire quoi? Ta jeunesse avec ta mère, tu as probablement senti qu'il y a quelque chose qui ne va pas, mais tu n'avais pas l'opportunité, la possibilité de le raconter, de parler avec elle de ces problèmes. Je ne parlais pas oui. Ah, ja. Nee, Mama, ich weiß nicht. Also die Frage ist, konntest du nie mit deiner Mutter darüber sprechen? Du hast sicherlich gefühlt, dass irgendwas im Raume stand und ein Problem da war, das nicht aussprechbar war. Aber wie konntest du dann trotzdem zu dieser Geschichte kommen? Je ressentais à l'intérieur de moi la souffrance de ma mère. Elle se comportait, on va dire, normalement. Elle vivait sa vie, elle riait parfois, mais elle était toujours triste au fond. Elle avait quelque chose de très douloureux. Et elle parlait souvent de ces moments où elle était petite et totalement, absolument désespérée, oui. Ich spürte in meiner Mutter so eine Traurigkeit. Sie hat sich zwar normal verhalten und hat auch mal gelacht, aber im Grunde war sie traurig. Und zeitweise hat sie dann doch auch ab und zu von diesen Momenten in ihrer Kindheit gesprochen, wo sie so verzweifelt war. Elle faisait souvent des cauchemars jusqu'à la fin de sa vie. Elle est morte il y a 4 ans. Et ce livre, je l'ai écrit après sa mort. Sie hatte bis zum Ende ihres Lebens immer wieder Albträume. Sie ist vor 4 Jahren gestorben und ich habe dieses Buch erst nach ihrem Tod geschrieben. Parce que j'avais ce sentiment à l'intérieur que je devais parler de cette souffrance d'enfant qui était pour moi universelle. J'avais envie de raconter son histoire à elle, et puis c'est quand elle est morte, j'ai compris comment je devais raconter l'histoire. Und ich habe dieses Leiden des Kindes als etwas Universelles begriffen. Es war natürlich eine persönliche Geschichte, aber nach ihrem Tod habe ich verstanden und gewusst, wie ich diese Geschichte erzählen kann. J'avais le sentiment que, en racontant de cette façon, je touchais à l'important de ce qu'il y avait eu dans cette histoire, la souffrance de l'abandon, la peur, et cette façon totalement impossible à raconter de la souffrance de l'enfant. Und ich hatte das Gefühl, dass mit dieser Weise, die ich gefunden habe, zu erzählen von dem Leiden, von dem Verlassensein und der Angst des Kindes, dass ich auf diese Weise, wie ich es jetzt gemacht habe, eben doch diese Gefühle darstellen konnte. J'avais aussi l'impression de comprendre vraiment par l'intérieur la souffrance de tous ces enfants qui sont dans les guerres, ceux qui sont là anonymes, mais de bien le comprendre par là. Und ich habe auch das Gefühl, dass ich das Leiden aller Kinder, die sich auf der Welt, auf der Flucht oder so verlassen befinden an verschiedenen Orten, verstehen kann aus dem tiefsten Herzen. Ja, et aussi les lecteurs, ils font la même expérience. Man merkt es bei der Rezeption dieses Buches. La réception en Allemagne est très forte. Le public en Allemagne réagit plus fort qu'en autres pays, en autre langage. Qu'est-ce que tu penses? Qu'est-ce qui s'est passé? Ce sont des soldats allemands qui vont en Belgique, qui portent la guerre dans ta patrie, et ta mère en souffre, et puis tu écris ce livre, et c'est le pays qui a causé tout ça, qui réagit maintenant si fort. Qu'est-ce que ça veut dire pour toi?
In Deutschland scheint dieses Buch sehr viel emotionaler und stärker aufgenommen zu werden als in anderen Ländern und in anderen Sprachen. Woran könnte das liegen? Es ist ja jetzt das Land, dessen Soldaten damals im Krieg in Belgien eingefallen sind und die Eltern deiner Mutter mitgenommen haben. Hat es etwas damit zu tun, dass dieses das Täterland war? Je vais réagir avec émotion, mais je ressens vraiment ceci, c'est que si ma mère voyait ceci, ce serait bien, parce que c'est vraiment la boucle de l'histoire. C'est comme on va dire, dans le sentiment qu'elle a vécu, que moi j'ai vécu, une réconciliation. Et d'autre part, il n'y a pas de différence dans la souffrance. Je veux dire, le peuple allemand, il a souffert énormément. Combien d'enfants ont été des hakim aussi, en courant dans la guerre et dans les ruines. Je ne fais pas de différence de pays, je fais un lien émotionnel plutôt. Voilà. Ich reagiere emotional und es ist auch das, was ich rüberbringen möchte. Meine Mutter, glaube ich, würde sich sehr freuen über diese Reaktion heute, wenn sie so erleben könnte. Denn ja, das ist die Geschichte zeigt hier eben eine Schleife. Wir kommen hier jetzt an und es gibt Versöhnung nach dem Krieg und jetzt ja, es stellt sich die Situation eben anders dar nach dieser Versöhnung. Und außerdem wollte ich das Leiden der Kinder nicht auf ein Land beschränken, sondern es allgemein darstellen. Denn ich glaube auch, dass das Leiden universal ist und dass es auch in Deutschland sehr viele von diesen kleinen Kindern Hakim gegeben hat, die selber gelitten haben. Und ich wollte das nicht auf ein bestimmtes Land reduzieren. Nous avons entendu maintenant ce discours formidable d'écrire entre les mondes de professeur Ette. Et ton livre a un grand succès, pas seulement en Allemagne, et en France et en Belgique. C'est traduit en 30 langues, je pense. Pas hakim en 30 langues. Hein. OK. Mais 15 si. En tout, oui, 15 langues. OK. C'est beaucoup pour un livre pour enfants et beaucoup de succès au Japon, on a dit. Et écrire entre les mondes, après avoir entendu maintenant cette idée, ce concept, qu'est-ce que ça peut dire en contexte de Hakim Kur? Wir haben ja jetzt eben den hervorragenden Vortrag von Professor Ette gehört zu dem Schreiben zwischen den Welten. Wie ist das hier zu verstehen? Dein Buch Hakim Kur, Hakim Rent ist ja in 15 Sprachen übersetzt worden. Das ist sehr viel für ein Kinderbuch. Wie kann also dieses Konzept des Schreibens zwischen den Welten hier auf dein Buch Anwendung finden? Quand j'étais déjà très très petite, j'étais toute petite, quand je regardais les choses, quand je regardais le monde autour de moi, le lieu où je vivais, la ville, ma famille, mes parents, mes amis, je pensais toujours, mais si j'étais née dans un autre pays, comment je vivrais ça? Et je le ressentais très fort petite déjà. Schon als ich klein war, habe ich um mich herum alle Dinge angeschaut, meine Eltern, meine Freunde, die Stadt, alles um mich herum und immer auch betrachtet, sogar schon als ich klein war, unter dem Blickwinkel, wie würde ich das denn jetzt eigentlich erleben, wenn ich ganz woanders wohnte oder aus einem anderen Land käme. Alors je m'imaginais monter vers le ciel très très haut et je regardais les pays, j'en choisissais un. Et je descendais dans ce pays-là et j'inventais ma vie si j'avais vécu dans ce pays.
Und ich bin dann in den Himmel aufgestiegen, ganz hoch, habe mir die ganzen Länder angeschaut und mir eins ausgesucht und mir dort vorgestellt, wie es denn wohl wäre, wenn ich jetzt das alles in diesem Land erlebt hätte. Et je pense que là, on peut faire le lien avec, par exemple, la vie d'Hakim au Japon. Oui. Et je vois que partout dans le monde, les gens reçoivent ce livre de la même façon, enfin avec peut-être des raisons différentes, mais avec la même émotion, parce que il n'y a pas pour moi tant de frontières. Und jetzt auch, wenn wir das Beispiel Japan nehmen, in Japan ist mein Buch auch erschienen oder in anderen Ländern, dann habe ich doch das Gefühl, dass dieses Buch überall mit ähnlichen Gefühlen aufgenommen wird. Es gibt also hier gar keine Grenzen. Peut-être, pour moi, ce livre a quelque chose d'universel, vraiment, oui, un langage qu'on peut comprendre en plusieurs pays. Peut-être on va, dans ce livre, on présente ce livre, tu lis les passages et nous voyons les images. Oui, mais moi je ne peux pas le lire en allemand, c'est trop difficile. Non, en français, oui. Et on voit le texte allemand sur le screen. Oui, faisons comme ça, essayons comme ça. Premier texte. Et puis on fait un stop à la moitié, plus ou moins, pour parler de la technique et le texte avec l'image. Qu'est-ce qui se passe dans ce livre? Zur Hälfte wird sie es jetzt auf Französisch vorlesen, hier ist es dann auf Deutsch zu verfolgen und danach werden wir kurz unterbrechen, um über die Technik, die Verbindung zwischen Text und Bildern zu sprechen. Dans le village d'Hakim, la guerre semble loin. Hakim joue tranquillement avec d'autres enfants et leur petit bateau au bord de la rivière Kuma. En fin d'après-midi, un bruit sourd et des tirs résonnent dans le ciel. Les grondements deviennent puissants. On peut... Ah oui, très bien. C'est déjà... Oui, ça va très bien. C'est déjà le suivant? Oui, les images après. Dans le village d'Hakim, les habitants se mettent à courir dans tous les sens. Hakim court comme les autres. Il veut rentrer chez lui, mais sa maison est détruite, il n'y a plus personne. Hakim crie. Il s'accroche à la main d'un adulte qui tente de l'aider. Mais l'homme court plus vite. Hakim reste seul dans la foule, il a très peur. Il veut retrouver sa famille. On peut déjà faire le break peut-être après. Fait maintenant? Encore. Oui. Hakim se réfugie dans les restes d'une maison remplie de gens qu'il ne connaît pas. Il cherche un visage, sa mère, sa sœur, ses amis, en vain. Maman, maman, pleure Hakim. Une femme avec un bébé l'attire près de lui et le prend dans ses bras pour la nuit. Oui, peut-être jusqu'à ce point. Peut-être on peut voir maintenant des images. Et j'ai lu qu'une fois, tu étais en discussion avec un auteur qui a inventé une histoire pour les enfants d'une jeune fille qui a difficulté à s'exprimer. Et elle gonfle, les mots ne viennent pas, ne peuvent pas sortir. Et il voulait un enfant. Et toi, tu as essayé de désigner des enfants. Et après, tu as dit non, peut-être c'est mieux de anthropomorphiser et tu as proposé de faire un hamster. Et maintenant, c'est un hamster et le livre est un grand succès avec le hamster et ça va très bien. Est-ce qu'il y avait des réflexions semblables pour Hakim? Du fait de transformer Ja. Bitte?
Ah ja, ja. Du hast mit einem Autor eines Kinderbuchs Gespräche geführt über die Frage, soll man die Heldin der Geschichte als Mädchen darstellen in den Zeichnungen, und du hast es versucht und es hat nicht funktioniert. Die Geschichte geht, also die Ausgangspunkt der Geschichte ist ein Mädchen, das Mühe hat, sich zu artikulieren. Die Worte hat sie im Kopf und im Mund, aber sie kommen nicht raus. Ja? Sie kann es nicht aussprechen. Und nach einer Weile, als du mit den Ergebnissen nicht zufrieden warst, hast du dann einen Hamster vorgeschlagen, bei dem blähen sich die Wangen und da sieht man richtig gehend, wie die Worte stecken bleiben in den Wangen. Und das hat dann auch sehr gut gepasst und das Buch war auch und ist immer noch erfolgreich. Und meine Frage war jetzt, gab es bei Akim vielleicht ähnliche Überlegungen? Wie wirkt sich das Anthropomorphisieren bei schwierigen Themen aus? Da wird ja gerne darauf zurückgegriffen. Dans le nombre de livres que j'ai faits, souvent j'ai utilisé ça de mettre des animaux à la place d'humains pour donner une distance par rapport à l'enfant, pour qu'il soit un peu, on va dire, piégé, que l'histoire rentre en lui sans qu'il se méfie, on va dire, et pour qu'il puisse mieux entrer dedans. Es stimmt, dass ich in manchen Büchern diesen Weg gewählt habe und Tiere statt Menschen gezeichnet habe, um eine Distanz aufzubauen und gleichzeitig das Kind sozusagen ein bisschen in die Falle zu locken, dass es nicht so leicht jedenfalls merkt, dass es selbst gemeint sein könnte, dass einfach durch diese Verfremdung sich leichter auf die Geschichte einlässt. Mais d'autres fois, comme pour Hakim, je trouve que c'est important d'être vraiment dans la réalité directement et en mettant un petit garçon humain avec des vraies personnes autour, on entre vraiment dans le sujet. Je voulais que ça ait quand même l'air aussi un peu d'être comme un reportage, comme si on était avec lui, comme si on l'accompagnait. J'avais envie d'être à côté de lui, à côté d'un vrai petit garçon qui est là dans la guerre et qui doit fuir. Aber bei Akim wollte ich das nicht so darstellen. Ich wollte, dass er wirklich als Junge, wie in der Realität hier dargestellt ist, und ich wollte das mehr wie eine Reportage machen, dass ich einen kleinen Jungen auf seiner Flucht begleite, der eben auch ganz real hier dargestellt wird. Le rythme entre le texte et les images. Quand tu as décidé comment travailler? Also der Rhythmus zwischen Bild und Text, wann hat sie sich entschieden, viele Bilder ohne Text nacheinander zu zeigen und dann wieder ein Textblock oder dann manchmal Textblöcke relativ kurz nacheinander? J'ai choisi donc de mettre un texte et puis les images de ce qui est raconté dans le texte sans le texte en dessous. Parce que j'avais envie que le texte soit un support simplement. Après, j'explique. Ich habe das so gemacht, wie beschrieben, dass ich meinen Textblock genommen habe und dann mehrere Seiten lang nur Bilder. Und zwar hat das einen bestimmten Grund, den ich jetzt erklären möchte. Der Text ist eigentlich nur eine Unterstützung für die Bilder. Pour raconter une histoire comme ça, si je mettais un texte compliqué, avec beaucoup d'émotions dans le texte aussi, je pense que ça aurait pu faire trop mélodrame, voilà, exagéré. Et puis, je voulais... Eine Geschichte wie diese zu erzählen, hätte es mit einem komplizierten Text vielleicht zu viel Melodrama geführt. Das sollte so nicht sein. Et je pense que la souffrance que le personnage subit et vit est une souffrance tellement grande qu'on ne peut pas l'expliquer avec des mots.
Ich glaube, das Leiden eines Menschen, der dieses erlebt, ist so groß und so tief, dass man das mit Worten so gar nicht darstellen kann. À ce moment-là, je pense que le dessin en lui-même seul, et ce style de dessin un peu croquis comme ça, est beaucoup plus, une meilleure écriture, je vais dire, que des mots. Und da habe ich dann entschieden, dass zu diesem Thema skizzenhafte Zeichnungen wie hier einfach viel besser passen und das viel besser darstellen können als Worte. Donc j'ai volontairement écrit un texte assez neutre. Et assez descriptif simplement, pour donner l'information de ce qui se passait et à côté ressentir librement, avec la suite des dessins, librement l'émotion. Und also einen eher beschreibenden Text geschrieben, damit die Bilder selber die Emotion ausdrücken und transportieren können. Alors, non. Tu continues, tu lis le livre encore? Nous avons. On n'a pas le temps. Oui, nous avons le temps. Wir lesen jetzt noch den Text. Hakim reste dans la maison où il s'est réfugié 3 jours entiers. Le matin du 3e jour, des soldats arrivent dans la maison. Ils emmènent Hakim et d'autres enfants. Hakim est prisonnier. Il a très peur et pense sans cesse à sa mère. Il doit servir les soldats et aller chercher l'eau au puits. Le soir, il reçoit un peu de riz à manger. Un jour, des tirs de roquettes retentissent dans le campement. Les soldats sortent avec leurs armes. Hakim en profite pour s'enfuir. Il court. Après des heures dans la montagne, il aperçoit un groupe de gens qui fuient. Il court vers eux. Une vieille femme lui tend la main. Elle a un petit dans les bras. Il marche jusqu'à l'épuisement. À la tombée de la nuit, ils arrivent près d'une rivière, celle de la frontière. Un pêcheur les prend dans son bateau et les fait traverser. Hakim a froid dans la nuit. Le matin, ils arrivent sur l'autre rive. Ils marchent encore en direction du village de Mapam. Sur la route, ils rencontrent un camion d'aide humanitaire qui les recueille et les amène dans un camp de réfugiés. On leur donne à manger et de quoi se laver un peu. La nuit, ils ont un lit pour dormir. Hakim est en sécurité dans le camp. Mais il pense sans cesse à sa famille et tout ce qu'il a vu. Il n'arrive pas à s'amuser avec les autres enfants. Un médecin vient près de lui et lui parle. Et le soir, il écoute les contes des 1001 nuits avec les autres. Hakim pleure souvent sa famille et sa vie d'avant. Mais un jour, le responsable du camp appelle Hakim. On a retrouvé sa maman. Oui, merci beaucoup. Comment c'était les réactions de ton éditeur la première fois que tu as présenté cette idée? Oui, là, Oui, wie war die Reaktion des Verlegers, als sie zum ersten Mal diesen Vorschlag für dieses Buch gemacht hat? Mon éditrice a été très, très courageuse parce que on pensait toutes les deux que ça n'aurait aucun succès. Mais que c'était important de le faire. Donc, voilà. Et bon, c'était juste et je pense que pour ça, ça a pu rencontrer les gens. Und das stimmte und deswegen konnten wir auch die Menschen ansprechen.
Maintenant, il y a une collaboration avec Amnesty International et en Allemagne Pro Asyl qui présente ce livre aussi en collaboration avec les réfugiés. Comment s'est développée ces collaborations? Die Zusammenarbeit mit Amnesty International und Pro Asyl in Deutschland gibt es für dieses Buch. Das Buch wird eingesetzt bei der Arbeit mit Flüchtlingskindern und auch Eltern. Und ich möchte wissen, wie die Zusammenarbeit entstanden ist und wie sie sich zurzeit darstellt. Quand je faisais le projet, vers la moitié du travail du projet, mon éditrice a pensé que ce serait intéressant de contacter Amnesty International pour leur proposer de collaborer au projet pour que ce livre non seulement soit lu par les enfants ici, mais également par des enfants, être un support pour éventuellement pour aider des enfants qui sont dans les camps. Als ich noch an dem Buch arbeitete, hatte meine Verlegerin mir vorgeschlagen, vielleicht mit Amnesty International Kontakt aufzunehmen, um an diesem Projekt mitzuarbeiten, damit eben nicht nur Kinder hier dieses Buch lesen können, sondern eben auch Kinder, die selber in Flüchtlingscamps leben und dass dieses Buch ihnen vielleicht helfen könnte. C'était Amnesty International France qui a accepté de collaborer au projet. C'était il y a 3 ans parce qu'ils avaient l'idée qu'on allait parler beaucoup de réfugiés. Amnesty International France hat dann zugestimmt und bei diesem Projekt mit uns zusammengearbeitet, denn ihnen war wohl schon bewusst, dass wir über dieses Thema noch viel sprechen würden. Ils préparaient une campagne autour des réfugiés et ils avaient envie non seulement qu'on en parle, mais également de pouvoir les utiliser eux aussi avec les enfants. Oui. Und sie haben dann eine Kampagne vorbereitet, in denen auch nicht nur darüber gesprochen wurde, sondern dieses Buch auch eben mit in die Flüchtlingscamps genommen wurde und einfach um auf diese Weise den Kindern mit dem Buch direkt zu helfen. Und für Pro Asyl ist es Markus Weber, der deutsche Verleger des Moritz Verlages, der das dann organisiert hat. Wir öffnen jetzt gerne auch noch das Gespräch. Vielleicht gibt es Fragen aus dem Publikum. Avant, je suis curieux. Zwischen Welten schreiben, écrire entre les mondes. Entre ton prénom et le Claude et le nom Dubois, il y a un K. C'est K pourquoi? Zwischen dem Vornamen c'est tout à fait. C'est tout à fait dans le thème d'aujourd'hui, puisque Dubois, c'est le nom de ma maman. Et elle est, en Belgique, vous savez qu'il y a une partie francophone et une partie flamande. Et ma maman, elle est du côté francophone et mon papa, le cas, c'est Knappen, de partie flamande. Donc, je suis entre deux mondes. Mein Name hat auch etwas mit diesem Thema zu tun, denn in der Tat, ich komme aus Belgien. Der Name Dubois ist der Name meiner Mutter, die aus dem wallonischen Teil Belgiens kommt, und der Name K, die Abkürzung des Namens meines Vaters Knappen, der aus dem flämischen Teil kommt. Ich bin also auch zwischen den Welten. Sehr schön. Il y a des demandes? Encore? Rien? Ça va? Das richtig verstanden. Sie hat nicht nur geschrieben, sondern auch gezeichnet. Ja, natürlich. Also, Claude, ja, Entschuldigung, ja. Also Claude Dubois ist als Illustratorin sehr bekannt, weltbekannt und hat auch diesen Text geschrieben. Falls keine Fragen aus dem Publikum sind, kann ich nur wärmstens dieses Buch empfehlen. Man kann es auch käuflich erwerben. Und vielleicht ist Claude auch bereit zu signieren. Da ist noch eine Frage. Eine Frage zu diesem Ende. Das lässt ja zumindest in der deutschen Übersetzung, ich kann nicht Französisch, sehr offen, ob die Mutter tot oder lebendig gefunden worden ist. Im Unterschied zu dem, was hier im Text steht. Hier steht, im Flüchtlingslager schließt sie seine Mutter wieder in die Arme. Wir hier aber nicht sehen, warum ist das so gewählt?
war da der Gedanke. Vielleicht ist es im Französischen klingt das ganz anders. Ja, gute Frage. On voit l'image. Ah, On voit l'image à la fin où elle retrouve sa maman. Wir haben das Bild nicht. ja. Das Buch gewinnt sehr, wenn man es wirklich so, wie es konzipiert ist, so wie es da ist. Der Wechsel zwischen Text und Bild, finde ich, der Rhythmus. Ja, hat man nicht gesehen. Ja. Aber auch jetzt war es schwierig, das so darzustellen, wegen der Übersetzung. Wenn man sich das in Ruhe anschaut, die Dynamik, die zwischen den Texten und den Bildern entsteht, beim Lesen, beim Blättern, ist ganz enorm. Also das macht auch einen Großteil der Wirkung dieses Buches aus, auf die Leser. Je voudrais dire par rapport à la fin, justement, Oui. Voilà, je voulais une fin qui finisse un tout petit peu bien, parce qu'il n'a quand même retrouvé que sa maman, mais enfin. Parce que pour moi, le plus important était que les enfants puissent lire le livre et le relire. Si la fin était trop insoutenable, je pense qu'on ne relit pas un livre insoutenable. Donc, je pense que c'est intéressant que la fin soit adoucie par cette fin-là, pour que l'enfant puisse plusieurs fois relire et plonger dans l'histoire. Also wichtig war es für mich, am Ende doch etwas klein wenig Gutes darzustellen, denn ich möchte gerne, dass die Kinder das Buch wieder zur Hand nehmen und nochmal lesen und auch nochmal lesen. Und ich glaube, es wäre unerträglich, dass mit einem anderen Ende, dass die Kinder das einfach dann nicht nochmal lesen könnten. Und das wollte ich vermeiden. Das fand ich auch. Ich habe auch noch eine Frage. Ich bin ganz begeistert, muss ich sagen, auch von den Zeichnungen. Ich kenne leider die anderen Bücher noch nicht, aber mir fällt natürlich auf, dass sehr viel Freiraum gelassen wird bei diesen Zeichnungen. Da ist sehr viel Leerraum, was sozusagen dann auch so die Fantasie des Lesers dazu animiert, sozusagen diese Leerstellen selbst zu füllen. Also es sind Dorf angedeutet, Boote, es gab Bäume zu sehen, die vielleicht Palmen sein können, aber nicht müssen. Also es ist einfach übertragbar in verschiedene Welten. Und mich interessiert, ob diese vielen Freiräume bewusst hier für dieses Buch gewählt wurden oder ob das eine Charakteristik Ihrer Zeichnung allgemein ist. Quand je voulais que ce livre soit universel, et pour ça, j'ai dessiné d'abord, oui, de façon avec la façon croquis, ça permet d'être assez vague pour ne pas donner trop de précision. Et chaque fois que j'ai dessiné un bâtiment ou un arbre ou un vêtement, et que il me semblait que ça faisait trop peut-être trop asiatique ou trop africain ou trop voilà, j'enlevais ça pour qu'on ne puisse dire c'est à tel ou tel endroit parce que ça ne m'intéresse pas ça. Ich wollte, dass das Buch universell ist und deswegen habe ich auch diese Art des Zeichnen, des skizzenhaften Zeichnens gewählt, absichtlich und auch mehr angedeutet. Und immer wenn ich beim Zeichnen merkte, oh, das sieht jetzt aber wirklich zu afrikanisch oder asiatisch oder so aus, dann habe ich immer wieder was weggenommen. Und ich wollte nicht zu viele Details hier reinbringen. Das interessiert mich nicht an dem Buch. Malen Sie immer so? C'est le style que je préfère quand je dessine, c'est le dessin d'après nature, le dessin vivant. L'autre jour, dans une rencontre avec des enfants, un enfant m'a dit qu'il aimait beaucoup ce livre. Je dis pourquoi tu l'aimes? Il m'a dit parce qu'on dirait que c'est vrai. Das ist mein bevorzugter Stil in der Tat und ich habe ein Kind getroffen, das mir sagte, dieses Buch mag ich besonders gern und ich fragte es, warum und er sagte, weil es wie in echt ist. Ich finde, das ist ein schönes Schlusswort. Es ist wie in echt, es ist sehr gelungen, es ist ein ganz, ganz tolles Buch. Claude Dubois, merci beaucoup pour votre récit. Danke, danke schön.